Paunak lian 22 a neu 1. Hauhna sangin min hoihna deihhuai zaw a, kham le gun sangin mi hong thusimna deihhuai zaw hi. A neu 2. A hau a zawng a kilamdanna om lo, a nih tuakin Topa bawlsa ahi uh hi. A neu 3. Mipilte in a lauhuai thu mu thei in pel uh a, mi mawkmawkte in phusukin thuak uh hi. A neu 4. Kiniamkhiat a Topa zahtakna thamanin hauhna, minthanna le khansauna ahi hi. A neu 5. Migilote kampi ah thang kisia in so kidawh a, mipilte in tua lampi pel uh hi. A neu 6. Naupang khat a neu lai-in lampi man tawnsak lecin a teek dongin lampial nawn lo ding hi. A neu 7. Mihaute in mizawngte uk a, leitawi a late in a piate sila suak hi. A neu 8. Thuman lo khaici a vawhte in lungkhamna thuak a, amau hehna ciangduai amau tung mah tung kik hi. A neu 9. A cing mite in mizawngte an pia a, amah in thupha ngah kik hi. A neu 10. Mi kipasakte hawlkhia lecin kitotna le kisimmawhna bei ding hi. A neu 11. Lungsim siangtho tawh kam siamna in lungsim siangtho tawh kam siamna in kumpipa lawm hong suaksak hi. A neu 12. Topa in thuman mite kem a, ahi zongin thuzuau gente lawnkhia hi. A neu 13. Mi thadahte inn ah lumlum a, paupial leng kumpinelkai in hong hih kha teh ci uh hi. A neu 14. Numei tungah mawhna in thangza bang hi a, tua thangah a awkte tungah Topa heh hi. A neu 15. Naupangte a hai ngamtat a ngeina hi a, deihtaka satna in mi hoih suaksak thei hi. A neu 16. Hauhnop man in mihaute letsong pia leng kizawng lawh a, hauhnop man in mizawngte neihsa laksak leng zong kihauh lawh tuan lo hi. Thupiakte le thuhilhkholhnate. A neu 17. Na bil uh hong ngat in, mipilte thugen ngai unla, ka hong hilh pilna thute na lungsim sung uhah lutsak un. A neu 18. Na lungsim uhah cingin za thei le uh cin na lung uh dam tawntung ding hi. A neu 19. Tua hileh Topa muangin na nei ding uh a, tuni-in note phattuam nading kampau ka suak ding hi. A neu 20. Thuhilhna le pilna thu nam 30 hih lai munah note adingin ka gelh a, a neu 21. Note hong sawlte tungah thuman na gen kik theih nadingun thuman na theih nadingun ka deihna ahi hi. A neu 22. Bang hang bangmah hong hi zo lo ding cihna tawh nuamtatsa in mizawngte neihsa mawksut kei inla, zum ah khia in mawk bawlsiat kei in. A neu 23. Bang hang hiam cihleh Topa in amaute panpih ding a, amau a bawlsiate tungah thu laksak ding hi. A neu 24. A heh baih mite tawh kipawl kei inla, a lungtom mite tawh kikhawl kei in. A neu 25. Amau hoih lohnate na zui khak loh nading na kidawm kei leh nangmah in zong na awklawh kha ding hi. A neu 26. Midangte leiba lohsak dingin kamciamin leiba tavuan la kha kei in. A neu 27. A leiba lohsak zo kei lecin na lupna nangawn hong kidawhkhiatsak ding hi. A neu 28. Na pu na pate phuhsa gisuang cikmah hunin khin kei in. A neu 29. Ama nasepna ah a siam mahmah mi na thei kha hiam? Amah in mi mawkmawkte na sem lo dinga kumpite na sem ding hi.